gulay pa nagpapasabsab na kidamulag na mo ang bida. Wayayaya kareta pinturado magarbo digurado lunad mga inani gulay prutas kargado. Siglo 1600 pa pinagbapista na sa iriga. Pasasalamat ikagurangan sa tagbang inao pinagpagalan. Musna kita pinagbanan ubulo ka iriga buong ka to hanggang nuwan. Pasasalamat ikagurangan musna kita pinagbanan di pamana sa kaorganisan buong nuwan sa kagpaman. Arriba iriga arriba iriga arriba pinagbanan. 36 na baryo nagpaiksibir pwediyan sa tinampo nga minumatindir. Pagkisa ng iriga kaiba buong ringkonada. Amigo, amiga magtinag ba kita? Siglo sa kukurang pa tradisyon ta na maugma. Ako, ika, kita, sira sa dinagpuon iba-ibang